Bâdâ sè dâteng cè' dâri bibit bhâghus. Sret. Bhâghus. Adâ', rèn-sarènan Kè Helmi. Ta' patè alako. Dâ' la bhâghus apa? Pesantren, no, mella' santrèna ghus-bhâghus. Adâ' Kè Helmi. Wah, la, wah, la. Makè entara ka rekreasi malolo bân nyai ta' patè pèkkèran, dâ'. Torè, Lè', mon entar rekreasi, Lè'. Nah, jhâ' santrè la pan-mapan nga' nèka, kok. Wah, dâteng, sret, celo', Pak. Celo'. Teppa' ka pao nyaman pao lasèng. Bâdâ roma pao lasèng. Mon neng Jember, pao lasèng nèka, ano, nyaman ta' tè lebur. Pao kaènè. Hah? Padâ? Ta' padâ. È Jember, è compo' ghulâ. È Jatisari koca' pao kaènè, ko. Padâ, padâ. Sapa ngoca' ta' padâ marèn, bân? Apa do apa? Jhâ' iyâ padâ bân bâ ta' padâ. Rèng Jakarta, bân. Apa, Bang? Lapar dong, apa? Ya, kok ta' maso', ya. Padâ, kan? Padâ. Dua apa, lo, saya èdingngaghi. Ghun dâ' iyâ lè ka tokang. Dhâddhi, pao kapo, pao kaènè, pao lasèng, aro sèttong kèng nyamana bâbâ. Saporana padâ dâteng mondhuk. Oh. Sebbhu èjâgâi ka jeddhing, ngèdhâlem jeddhing. Ngèdhâlem jeddhing. Lepas moros malolo bân arè. Lepas moros bân arè. Tarèng ternyata pan bân embun padâ pao kapo kèya. Pan bân embun padâ pao kapo kèya. Pas amit ka Nyai, "Nyai, mohon izin, Nyai, anak saya mondok itu mau pulang," itu. "Kenapa?" itu. "Saudaranya masuk rumah sakit," itu. Ternyata sanètos tettos, ya. Tarètanna jhât pegawai rumah sakit. Ya masuk rumah sakit. Dan nyaman, ana'na pao kapo. Eppa'na bân embun padâ pao kapo kèya. Padâ pao lasèng. Padâ pao, aduh ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad.